Nå. Aali, naluara isiginnaartoqarnersoq kisianni isiginnaarussi tikilluaritsi. Unnummut, nå. Aqqalu ima neriorsornikuugakku imaattoq, nipilersuusiorneruna aqqilaarlugu. Aqqalu Sigurdsson nipilersuusiukkumanikuugakku. Taava takutilaarniarpara qanoq suleriaaseqarnerlunga Abletonimi. Apeqquteqaraangassi aperiinnartassaasi imaattoq. Immaqa YouTube-kanalinni videortaatigut imaattoq. Kommentarerlusi pitsaanerussaaq Facebookiugguuna ammatinnginnakku. Taava neriuppunga nipaqartoq, neriuppunga nipaajunngitsoq aamma. Takulaarlugu. Kisianni soorlu imaattoq feedbackinngorpaluusut uanga tusaasinnaasannik. Ha, ha. Okay. Silaarlugu. Naluara Ableton nalunnginnerissi, pisiarinikuuara imaattoq Tapartali Crew aallartikkakku. Siullermik appinniaqqaartalerama imaattoq. DJ-innartuup pitsaaluarama ilaa soorlu. DJ-eraanni nipilersuutit naammasserikkat, mixerikkat, atorlugit imaattoq. Appittaqattaartarama taamanikkut. Qanortarma. Taava Islandimi sulisalerama ima teknikerisut nipilersortartut allat takullugu qanoq nipilersoriaaseqartarnersut elektroniskimik. Taava amerlasuut Ableton atortaramikku taamaammat tassunga nuunnikuusunga uani takusinnaavarsi. Aana. Lux Marius, qujan. Qujan. Qanoq. All right. Nå, Ableton ima isikkoqarpoq, naluara qassit nipilersuusiortarnersut isiginnaartunik. Kisianni nalinginnaasumik ima isikkoqartarput imaattoq. Nipilersuusiutit. Abletoni Logic, ilaasa immaqa imaattoq atortarpaat FL Studio imaluunniit Pro Tools, aamma Reasoneqarpoq. Uanga kisianni annerusumik Abletoni Logicilu atornerusarpakka. Taava nalinginnaasumik kanalit assigiinngitsut nuisasarput, taava Abletoni aamma imaattoqarpoq, unaqarpoq. Qinngarnalaarpoq muusera nuisannginnami ilissinnut. Nå, ukua kipparissuaqqat, DPC-mik allaqqasoq tungujortoq. Ataatungaanimi kipparissuaqqat, tassani imaattoq, loopini ima ikkussuisoqarsinnaavoq. Taannartaa pinerullugu pisiarinikuuara kisianni massakkut itinerusumik nassuiarpallaarusunngilara. Takutilaaginnassavara qanoq nipilersuutit suliarujoortarnerikka. Nipilersuusiussagaangama aallaqqaatigiusarpara imaattoq. Arlaannik beatsiliorlunga, trummitaasa sanaqqaarlunga ima pulseqarniaannarlunga arlaannik. Taava. Siullermik kickiliunnartarpunga. Ingerlaterusoq. Una aqqilaarlugu immaqa. Okay. Aqqalu 91, FL Studio atortarpara. Luxi suaam imaattoq misilikkusukkaluarpara FL Studio arlaannik pisiarumaarpara immaqa. Kisianni massakkorpiaq Abletoni atorneruikku. Kisianni misilikkusoqara amerlasuut kammalaatima atortaramikku. Soorlu Carl Christian taanna beatsiliortartoq taassuma takutippaa aamma beatsiliullaqqaruloorluni. Aamma nalunngilara Jumpers, nukappiaralukku aamma FL Studio atortarpaa, nipilersuusiaq ingasaruloortarpugut aamma. Kisianni una massakkut sungiunnikuunermi atornerusarpara. Ukua kickit nammineq suliarinikuuakka, una tusaasinnaavarsi, sampleriarlugu taanna. Taava una synthesizerimik sananikuuara imaattoq, qatitoortaannaa taasinnaavara. Taakkulerutsiinnarlugu imaattoq. Aallartikkaangat taama aallartittuaannarpoq. Taava. Snare arlaat atorallaannarlugu. Naluara allat nipilersuusiortartut imaattoq copy-paste atortarnerat, kisianni uanga iluaqutigisartorujussuuara copy-paste-qettaarlugu suna tamaat kanali allaat taamaasiortarpakka. Taava. Taamaaseriarlugu. Looperteqattaalaarlugu. Tassa aallartissutigisartagara taanna. Taava tassanngaanniit ingerlaqqittarpunga, arlaannik synthesizerimik ujarlerlunga una Vital nutaajunerpaajuvoq. Qanga maanna qaammat aallarteqqammersoq Katuami pikkorissaagatta taava Karl Kristian ilaagami. Taassuma takutikkamiuk, asut, alapernaaginnarlugu pisiarigakku kisianni imatut iluamik suli passulluarnikuunngilara. Annerusumik atortarpara imaattoq. Serum naluara nalunnginnerisi kia aamma nipilersuusiortartorpassuit taanna atortarpaat. Deadmau5-iugunarpoq imaattoq. Pilersinnikuuaa taanna. Taava. Arlaannik aallartilaaginnartarpunga. Immaqa nipilersuusiulaarama uanga G atornerpaasarpara. Aallartiffigalugu. Taava aallaqqaammut imaattoq synthesizeri passuterujuuginnartarpakka, nipinut ujarlerlunga immaqa taanna atimut oqaatigiinnarlugu loopiliariarlugu. Taava synthesizeri iluani tassa sorpassuit asuli toortarujuuginnarlugit. Soormitaava immaqa una aqqerigaluarlugu live. Unanngorukkumut soqassu. OBS. Una. Nå, qumi. Ammaraakku imaattoq nuisaraluarami synthesizer uani soorpinerpoq uani ersinnginnami taannartaa aqqinniarsaraluarlugu. Screen capture window. Display. Nå, tullianut aqqinnarumaarpara naluara massakkut qanoq aaqqissanerlugu. Kisianni neriuppunga nipilersuutaa ersarittoq aamma. Aatsaat iluamik Misililluarakku arlaat ajussappat oqaannarsinnaavusi. Takutikkusunnaraluarpoq sulerinerlugu massakkut. Ai, qanortormiuna. Media source, scene, audio, browser, display, mine. Display to. Okay, aajuna. Luksus. Sound begins. Okay. Taavalu. Okay. Serumi imatut isikkoqarpoq. Taassumalu iluani sukuissui asuli toortarujuinnarlugit oqarnittut ingerlaarusaartarpugut. Tiimerpassuit atorsinnaasarpakka aamma pissuterujuinnarlugit asuli. Filteriuppassuit. Nuutaqali. Taava. Isiginnaartunut nipilersuusiortartunut naluara qassit sidechaini atortarneraat. Sidechaini imaaginnarpoq kompressor atorlugu imaattoq. Nipi arlaat isaasoq imaattoq taassuminnga naqittarlugu. So, assersuutigalugu kicki sidechain atortarpara. Taava kisianni kicki imaattoq. Ugguuna nipaqartinnagu taava. Sorluuna tusaaneqarsinnaanngilaq. Kisianni oscillatoreqartuunik takuneqarsinnaavoq. Taava. Una. Serum aatsaat suliaruna. Sidechaineriga tusaassavarsi nipaappasitilaarlugu. Add compressor. Add sidechain. Taava sidechainissavara DPC2-minngaanniit. Taava tusaasinnaavarsi ilaa soorlu kickianaarpalukkaangat naqittarpaa imaattoq. Naqippaluttarpaa imaattoq. Una ima synthesizer perukku. Taava kickia malillugu. Soorlu. Assigiinnarpaa kicki imaattoq anaaneqaraangat faderia ammooqattaarlugu. Aqqalu. Akilersulerlugu nitsinnikuuara soorpinerpoq kisianni massakkut elektronikkimi sananiaraangama Massive atortarpara kisianni massakkut qarasaasiaqartinnginnakku sanaassat arlaannik uninngarujoorpara. Okay. Nå, tajaarginnerpakka. Okay, luksus. Qaa, pisaaqqinniarina. Naluara massakkut suliornerlunga suli imaattoq. Ingerlaterujuinnassavara ilissilu apeqqutissaqaraangassi imaluunniit arlaannik kommentareqaraangassi atuartarumaarpakka taava. Asuli. Nuann' pulaartusi tamaani. Qanortoq. EQ. EQ iluaqutaarsuarpoq aamma. Aarlu. Okay. Dot. Ja. Yes. Snare-ian pikkunaalaartoq kisianni. Imaqatilaarlugu. Aamma nujarluuersinnaagut snare-ini, taanna snare qangali atortarakku. Nakkutilaarlugu. Qangali imaattoq. Bærbariga ulikkaaqqaannaavittarami imaattoq. Harddiskia. Taava qanittumi aatsaat imaattoq. Ukua ulikkaaqutaasarami Abletonimut atortakka soorlu nippiittaaluamik pisiarinikuusakka agiat qarlortaat qassit gigabyte, immaqa 20 gigabyte-ikkaajusaaginnarsuugami taava videonik redigeriagama aamma imaattoq. Toqquunnartarlugu bærbarinnut. Taava ulikkaaqqarusaaginnarpoq aatsaat qanittumi harddiskisariarlunga suna tamaat tassunga nuukkakku. OBS-ersuaq crasheriasara. Immaqa. Suli maani ippisi. OBS-imi crasheriasarami naluara. Streameqqikkunarpunga massakkut. Nå, maaniikkussi imaattoq. Inuutersooruna full length albumimik saqqummersitsinnikuunngitsut. Okay. Albumi Taanna apeqquteqattaartuaannarpoq. Immaqa suli, okay, stream kipillattaalaarami. Suli kipisaqattaarujoorpa? Nå, kisianni imaattoq albumimi saqqummersitsinikuunngilanga pissutigalugu naluakka qanoq saqqummersissanerlugit imatut paasillugu appisimaaraangama appeqatikka allanngortuaannaramik. Soorlu taamani Katuami appikkatta taanna YouTubemi saqqummernikoq tassa taakkulu appippugut. Taava Kujataani Qaqortumi appikkama Kujataarmiullu appippugut. Taava allamikkaangama soorlu appeqatikka allanngortuaannaramik. Taava nalusarakku kiap rappigaa, kiap erinarsugaa, soorlu saqqummersitassanni ilaassanersoq, soorlu paasinarneruppunga paasinartumik akillugu. Kisianni taamaammat saqqummersitsinikuunngilanga suli. Ataaseq saqqummernikkuugaluarpoq, naluara taanna Nukissiorfimmut tunngatillugu saqqummeqataasoq. Tassa taanna kisimi. Kisianni soorunami saqqummersitserusukkaluarpunga paasilaarlugu qanoq saqqummersitsissanerlunga paasinarsissaaq. Taamaaseriarlunga. Una kopieriarlugu. Loop, ja. Okay. Paasinarpoq siunnersuut sineriammi Portable Studio nassarlugu immiussaqattaarlutit qaammat ataaseq ingalallutit ingasaallu. Qanoq nuann'. Aqqa 91 kisianni una nipigissaaneq nalusunga, ilinniarusukkaluarpunga, 9 tiimit sananiaaluttaleraluarpunga. Nipigissaaneq uanga isumanni illit kisiat imminut ilinniartissinnaavutit siutit atorlugit. Uanga soorunalimi nipilersuusiortaleqqaarama aamma EQ naluallarak suunersut, kompressorit tamakku nalorrakkallarakkit aamma soorunalimi imaat ikkussuinnartaraluarpunga aallaqqaammut. Kisianni misileraleriarakkit paasiartuaalernikuuara imaattoq qanoq pingaaruteqartiginersut EQ. Tassaniinneruvoq, uanga isumanni tassaniinneruvoq EQ kompressorillu. Bassillu ukiorpassuit ilikkariartuaarusaaginnarnikuuvugut nammineq. Aamma soorunalimi YouTube iluaqutiginikoorujussuuara imaattoq. Tamakkua ilinniarakkit kisianni aamma saniatigut aamma nipilerisutut ilinniarnikuugama uanga Danmarkimi aamma taanna iluaqutiginikoorujussuuara. Katuami ilinniartuunikuuvunga ukiut sisamat. Tassani aamma livemik nipilerineq assut ilikkarnikuuara. Taava tassani ilikkarnikuusakka aamma studiomut nuuppajaaginnarlugit. Taamatut isassaaq. Okay. Tag, release. Kisianni tunngaviusumik nipilersuusioraangama, makkua muusinnittut. Makkua. Takusinnaavat aappalaartunngortut. Aappalaartunngortinnaveersaartarpakka suna tamaat masteri aamma takuaratsiinnaq aappalaartunngoqattaartoq taava taamaasillunga suna tamaat nipikilluara. Aappalaartunngorama overstyrilertaramik taava ima isumaqarluni soorlu nipaa artorsalertarami. Taamaammat nipilersuusiortarussi aappalaartunngortinnaveersaartassavarsi suna tamaat nakkutigilaartarniarisiuk. Mixeriani, masteriani, kompressorini, uani aamma aappalaartunngorsinnaasut nipilersorgaanngorsinnaasut aappalaartunngorpoq. Aamma tusaasinnaasut nipaa, taamaaliisat qalipilerpoq. Kakkaak Kalak Ukors nueriasaartorsuullu. Ajunngilaq. Okay. Taava. Allaanerulaartumik sanassaanga massakkut. Immaqa patiffippalaarnerulaartumik. Sumiippama. Qatiffilioraangama uanga måli aallaavigisartorujussuuakka. Taamaaseriarlunga taava, suleqatoq. Kompressor. Massakkut nipilersuusiaatsinniaq qoqerlu. Takujumaarparput naammassiumaarnersoq. Naammassinikuunngitsorpassuit amerlarsuarput, bærbarinnut harddiskinnut. Aamma asuli imaattoq. Imaattoq naammassisaqarniarnanga misileraaniarnarlunga aamma nipilersuusiuinnartarama taava projekterpassuit misileraatikujussuit imaattoq harddiskinnut ilioqqaannartarpakka puigorlugillu, una aamma immaqa ilimanarpoq puigorumaariga. Reverbilerlugu. Filterilaarlugu immaqa. Sumupilerpoq atorsinnaassaaq immaqa taanna. Taava. Melodiliunaarniarlunga eqqarsarpunga massakkut, melodiliussagaangama ukua atortarpakka nalinginnaasumik, una atornerpaagisarpara nipaa nuannarigakku. Taava G-molimi aallarteriaruni. Taalla. Taava eqqarsarpunga ding, di, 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 taamaallaat. Di, di, di. Mikrofoneeruni pikilaarpoq Ole Asquin. Ugguuna nipittulaarsinnaavara aamma. Kisianni avatangiisikkamma tamarmik nipittorput taava. Muda Kaulaasers, ali. Una. Di, di, di. Di, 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 di. Naa. Qanoruna. Di, di, di. Nå, taama patiffiliussagaangama aamma guitari iluaqutigisartorujussuuara. Sumiippa. Taava G tullia tuaannarlugu. Ti, ti. Ungaarlugu. Appeqqalaarlugu immaqa. Taava tuaannguarlugu. Taava G tullia. Te, te, te. Te, te, te. Naa. Naa, qanortoq. Carsten Brandt, Ableton nammineq synthetizeraluarpoq kisianni Serumi immikkut pisiarinikuuara. Abletonimiittut ni atorakkua massakkut tassani, nimiittut iluarivallaannginnakkit. Kisianni tusarnikuuara Ableton nutaami synthesizeri iluanereersoq pitsaarsuartut. Wavetable taama ateqarunarpoq. Sumiipput. Taava una. G-mol. Taanna F-mol. Du, du, du. Taama tiusas. Du, du, du. Du, du, du. Du, du, du. Maimatit. Taanna kopiinissaaq. Okay. Eye of the hands. Ja. Da, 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 da. Taava una kanaler kopeerpara asseqqissaagaannik, nipimallamut ujarlerniassagama aamma Serumimik takussavarput. Serum nipitoorulortarami aamma nipikilleqqaalaassuara. Yes. Taava. Aamma kopeeqqissavara oktavilerusukkakku, oktavi isumaqaannarpoq qataattulerlugit assinganik. Taava, una allanngortilaarsinnaavarput aamma beatsitaa. Immaqa piilaarlusi neritai. Aa. Annaalaarlugu kopeeqattaalaaginnassaaq. Ima. Okay. Taava, qanortoq-una. Ukua tallilaarlugit aamma arpeggiatorelersorsinnaavara, arpeggiator nalugussiuk suunersoq imaattoq maskiinaavoq MIDI-mut atorneqartartoq. Nammineq pattaasattartut tusaatissarinnginnaq. Una loopertilaarlugu tusaassavarsi. MIDI effectsiniinnerusarput taanna. Aana arpeggiator ilugukku. Taava ukua patiffiit iliornikuusakka malillugit imaattoq nammineerujoorpoq. Taava effektilersoriarukku nipaa allinerussaaq pikkunarnerulerluni, siullermik saturator imaattuusaavoq forstærkerigisassaaq. Rumklangilerukku. Taava ping pong. Delay siulliuttarpakka imaattoq. Ukua, una kanali iluani aajuku tulleriiaarneri arpeggiator siulliuvoq. Taava Serumikkooriarluni, ugguuna saturatorikkooriarluni. Ping pong delayimukassaaq, taava reverbimukarluni. Taava imaappoq ping pongip nipai aamma reverbeqassapput. Taava piumaguma, una eqqaamagussiuk, sidechaining, kicki nipaa nipaqanngitsoq kompressorikkoortillugu sidechainersinnaavara uunga massakkut. Uunga. Taava tusaassavarsi soqarnersoq, ukua qameqqaalaarpakka. delay imaattoq reverberlu. Taava sidechainikkukku. Taava tuunngikkullugu. Taava tusarsinnaavarsi kickiata nipaa naqittaqattaaleqqippaa. Taava soorlu nipaa pulseqarpalunneruliisallu. Taava unikkukku. Ilaanni aamma torrassinnaasartorujussuuvoq reverbia imaattoq sidechainernerani siulliutillugu. Taava akisuanera aamma imaattussagamiuk, naqeqattaalissagamiuk. Taava kisianni illuatungaani nuukkukku tusaassavarsi allanngussaaq. Taava reverbia naqikkunnaarlugu taamaallaat imaattoq synthesizertaa naqittalerpaa. Immaqa uani misileqqaaginnarukku. Naluara nipilersuusiortartut ilissimaluiniarnikuuisi makkua feedbackit, wet, dry, tamakkua naluara nalunnginnerisa qanoq isumaqarnersoq. Kisianni nalugussiuk wet dry isumaqarpoq, drya isumaqarpoq, nipitaa akunagu sumik imaattoq. Nammineq nipaa, soorlu. Qanoq annertutigisumik imaattoq nipaqassanersoq. Taava wetsia, soorlu assersuutigalugu reverbimi uani wetsia tassaavoq imaattoq. Akisuanerata nipaa. Taava uani wet dry takusinnaavarsi uanikkuni, nipaqarnavianngilaq. Akisuanera. Taava uanikkuni akisuanera kisimi nipaqassaaq. Taava una, qanoq taassavara, faderiisassuaq. Parameter. Apeqqutaalluni sumiinnersoq. Aalajangiissavatit. Nipaa panertoq, taavalu nipaa masattoq. Qanoq mixertigerusunnerlugit tassani. Taava ingattaannaveersaartarpara uani. Taava malunnartilaaginnarlugu, reverb peqarpaluttoq. Qamikkukku. Malunnarsuarput ilaa. Ajoraluartumik kalaallisut imaattoq tekniskimik oqaatsigut amigarsuarami taamaammat toqqaannaq nutserisinnaavarput ajorpugut. Makkuninnga oqalukkaangatta. Masattoq, panertoq. Filter. Masaruloorluni. Laasers. Kia tusaasinnaavara kompressorita nipaa ipitinngujoorpaluusartorujussuuvoq. Okay. Siullerluni puigorpara qanoq nipaqarnersoq. Tusaaqqilaarlugu. Okay. Massaguna alla. Qanoq nassuiassanerpara siunnersuutissaq arlaat allanniarsiuk qanoq taassanerlugu kalaallisut. Wet dry effektini. Delay orkun. Wet dryerlu. Luksus, Lars, qujan. Immaqa arriillalaarlugu torrassaruttortoq. Ah, yes. Filterilertoorsimagit. Uanga isumaqarlunga ilanikuullunga. Nå. Una qatitoortalilaarlugu. Kalaallisut uatseq Nuummiusuna. Okay. Unartaa immaqa introtut atupajaarsinnaavoq. Taava unartaa. Chorusituusassua immaqa assut takujumaarparput. Massakkut droppiusinnaasut marlaannik sanariaraluassaanga. Kopilaarlugu. Nutaamigaat sanaqqaarlunga, MIDI, taava plugins Serum ikkuteriarlugu. Taamatut naassi sanaqqiinnassaanga arlaannik. Kiimia aallartittussamik. Taava. Qanortoq-una. Imaattoq shapes. Attack. Just, oh. Release. Okay, uteqqilerpunga qisuttortoqarami. Allez. Aqagu suliaqalerutta imigassakka. Nescafe Gold Latte. Ajunngiu. Imaallaat Carsten Brandt, kalaallisut vatseq. Aa. Sineqqartorakku. Ukua imaattoq effektinik tunngasukujussuit. Nå. Oqaamaanna imaattoq. Kalaallisut qanoq taasarpaat. Soorlu taava oqaama soorlu nipi imaattoq panerpaluttoq taasoq masattumik. Aa, tassa kalaallisut imaattoq. Nassuiarniarsariga. Inuuteq, haj Ujarneq, halløj Inuuteq, kina Inuuteq? Aa, una imaattoq, kamera. Aa, nå, kina Aarhus. Kriel, Stork. Naluara kinaanersoq. Aa, nice. Nå, Ujarneq kasuttorujoortoq, Ujarnerlu imaattoq, suliaqaqattaarujoortoq tamaani ullut kingulliit. Itsumalu Puppet Show. Ja. Nipilersuutaa ima Hans Thule marluullutik uanga trommetai, taava Hans Thule, soorlu, nammineq siunnersuuteqaqattaarluni ikkussoratsigit. Nuann. Soorlu taamani titartaagaangatta soorlu arlaatitaarutsigu taava illit tassavat. Aa, ja, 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 ja. Ineriartortillugu taamatut. Aa, Inuuteq Kriegiligooruna. Aa, Kriegil. Nå. Aa, Kriegil. Alianaaqagama, okay, takuakku. Alianaattoq. Takussaannginnermut inuuteq. Alianaassaatit. Asuli kaffitorujoor. Taama. Nå, aajuna, aqagu suliaqalerutta, imigassakka ilaartorikka. Aa. Yes. Okay, pausilaalaarlunga uteqqissaanga angineranngua. Ukua anisilaarlugit. Utiliu. Nå, Ujarnakkut ingerlaqqipput. Neriuppunga suli maaniittusi. Apeqqutissaqaraangat aperiinnartussaasoq aamma arlaat. Tassa. Una sammerujuuginnassavara imaattoq. Naluara suliornerlunga, taamatut nipilersuusiortarpunga kisimiikkaangama, tassami, aamma kisimiinngikkaangama. Nuuk City Rap Gekkaas. Vital misilippiuk? Suli misilittarpianngilara kisianni maannga misilaarsinnaavara una passutilaarlugu. Nå. Laasersillimmi. Uanga. Aju. Qanortoq. Sappilaarlugu. Una immaqa direct out-ilaarlugu. Nice. Taanna alleqqilaaginnarpoq. Taava. Immaqa unammisuuvoq. What? Okay. Oj. Ja. Automationi atortorujussuuakka aamma. Immaqa imaaseriarlugu. Taava automation FLOs right here. Uani sumiippaluttoq. Uani sukkatsilaarlugu. Taamatut immaqa. Taamaakkallarniarlugu taava oqaannassaaq una dropperigaa. Drop. Release aaqqilaarsinnaavara. Takusinnaavarsi kananiaasiit imaattoq masteria aappalaartunngorpoq, taanna aaqqikkumaarpara. Isumaqarnerpoq una nipituallaaq. Taava EQ-laarlugu. Ja. Kopeeqqilaarlugu. Taava aappaata sorpia piissavara, sorpi marluusinnaannginnami. Ja, allanngorlugu misilissinnaavat. Not really. Taava ukua automationi qanormi attaatsikka piiarsinnaavakka. Okay. Okay. Nutaamik sanaannissaanga. Masaarlugu. Nipikillaarlugu aappaa. Nå. Band. Tassa taamatut nipinik ujarlerujoortarpunga taariuginnarlunga suli. Toys. Okay. Aallaqqaataani tusaqqeriartigu qaninnersoq. Kickia pikkunaallisimavara. Suna tamaani pillilaarlugu, ukua. Okay. Qanoq. Yes. Ja, intro suliarujorsinnaavara. Nå. Maani takutik. Maallaqqaammut snareqangaqqaalaarluni. Ukua pereerlugit. Uani soorlu snareqarsinnaasaq. Suunukarpoq. Aana. Uani snareqarlugu. Taava. Una. Okay. Una. Søren Olsen Petersen, nipilersuusiortarpiuk illit arlaannik? Ima nipilersuusiortaaruit suna atortarpiuk illit? Okay. Sukkateqqilaarlugu misilaarpara immaqa 105 missaanut qaninnersuaniarnerlugu. Immaqa sukkallaalaarpoq. Yes. Taava. Ukua noqqaartigikunga. Massakkut soqanngikkallarpunga utaqqiisaarutigaarpunga aliikkutsivillu iPadikkut. Uluksis suna GarageBand immaqa. Taava allanngortilaarniarnerlugu. Immaqa ukua ammorukkit. Aamma. Nakkarnera massakkut. Naasikas. Qanorminnaassaaq. Okay. Taanna marloriarteriarukku. Taava immaqa tullissaani trommitai uterteqqiinnarlugit uunga. Taava EDM-ini imaattoq tuk, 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 tuk. Taava misillugu taamaattulissaaq. Massakkut. Okay. Kopieriarlugit. Dun, dun, dun. Taava. Copy paste, copy paste. Copy paste taama. Taava taamaaseriarluni droppersinnaanngorpoq. Droppia puioqqippaat qinnuteqarnersoq. Okay, tusaajartigu. Pikkunaalaarpoq kisianni qanaminerpoq torrassuarsinnaagunaraluarpoq. Bassi kiisat, qanaminerpoq bassi kiisak. Nå, ilissi qanoq isumaqarpisi? Qanormita issava imaattuerlugu. Qanormaa ateqarpa? Redux, Redux, qanoq taasarnerpaat. Imaattulersinnaavara, riserilersinnaavara marlaannik, noiselersorlugu Serum, suminngaanniit immaqa imaattulerpa. Taava noise. Nipittulaarlugu, una, saturator, kompressori. Compressor, sidechain, taava imaattoq. Oj, immaqalian taanna. Serum. Taava taassuma kingorna reverbilerlugu. Ja. Immaqa. Oj. Oh no, suugaana. Nå. Taava. Tullia ammoortunnguunissaaq. Okay. Taamaannerli. Taava una hi-hat-ilissarullia. Utaqqisaa immaqa tromminallilaartuumaarpara. Okay. Aana aqqulaartunngoqattaartoq takusinnaavarsi. Una masteria appalaartunngoqattaarama aatsaannaq overstyrerisalluni, overstyrerluni. Uani. Nå, uani. Okay. Ja. Tusaaqqaartivallaqqataa. Immaqa allaqqaataani una ammoqqaarsinnaavarput. Introrpalaarneruniassaaq taava. Trommi filterilissavakka. Sumuttuulilaa immaqa angulaarlugu. High pass-ilerluni aqalamma taasarpaat low pass. Frequency. Alaska. Okay. Taava una soorlu imaattumik masatsilaarsinnaallugu imaattumik reverbimik. Masatserlugu. Okay. Yes, okay. Kisianni taava uani ingasappallaalersarivara uani atungaani, taava immaqa uani nungutsiinnarlugu. Iluatsilaartigu. Okay. Galaxis. Soorlu taama sakkukitsigisoq. Takorluugara anginerugaluarami. Soorlu taamani Tapartalikkut siulleq saqqummeqqaarmat utikaajaarnikooqaarput Kangaatsiami puiunaannerpaaq siulleq Tapartalik Crew, qujan. Tapartalik Crew taama saqqummersitilerakku taamatut takorloornikuunngikkaluarakku tassami. Taama nuannarineqartigissasoq. Taamatut aasiit asuli nipilersuusioriarlunga imaattoq. Nammineq takkutinnapajunikuugami taava taalliornissaa qivisarakku. Kisianni taallaqartittariaqarlugu misigigama taava innareeruttorlunga makittariaqarlunga suliaralugulu. Taava tassani taallaa asuliinnaq allariarlugu taamaammat taallartaa isumaqarpallaarunanngilaq. Siullermik kisianni immaqa uffarlunga aasiit immaqa uffarfimmi imaattoq. Qanoq erinnisaarujoorlunga taanna nassarinikuuara bassia ting, tidittit, kitittin. Taava niaqunut kaaviiaarnialermat. Taamatut suliaripallannikuuara. Immaqa 2012-imiliugunarpoq kisianni SoundCloudimi ikkunnikuuara. Taava appittussanngoriasaarput Katuami imakinnermi taamani, taava versi marluk, chorus marluk, taava tassa. Taava immeqqinniarlugu rappertartut, erinarsortartut assigiinngitsut imaattoq aperinikuugakkit, appeqataarusunnginnersut. Taava tassa taanna Katuami appisimaarnerput YouTubemi taannanngornikuuvoq. Taava ilimagisanninngaanniit tusarnaarneqarnerujussuulluni tupannartorujussuuvoq. Kisianni tassa qanaminoq. Taamatut nipilersuusioriarlunga suli saqqummiunnapajunnikoq. Immaqa una. Una bypasserlugu misilaarlunga. Okay. Qassinngorpa? Aas, qanoq pineq antiklimaksernaasarneq kisianni. Takorloorsinnaagaluarpara qanoq, sami, oqimaassinnaagaluartoq immaqa passulluarnerujorukku. Assut naluara. Ajunngilaq, siutikka sulaalaarama massakkut unikkallalerpunga, kisianni qujanaq isiginnaarassi, tulliani, aamma aqaguluunniit eqqarsarpunga, sapaatip akunneranut immaqa taamaasiortarumaarlunga. Kisianni qujanaq isiginnaarassi, takoriasaarumaarpugut arlaannik ilaa.